Ym Mhencampwriaeth Adran y Brydiau Mynydd ac Ucheldir y Pyr, mae Mr John Hall o Gaer Lywelyd. Dwi'n meddwl nawr yn mynd i dynnu mlaen i'r rhestr ferwyn, Elis. O, ynddi. A mae John Hall yn ddeirniad mor profiadol. Mae'n neis iawn i weld o'n heddiw. Mae wedi curo y sioe yma gymaint o weithiau a sioeau eraill. A mae'n gwybod yn union beth mae'n chwilio am. Mae wedi ennill y prif bencampwriaeth yma i hunan ddwywaith yn y gorffennol. Ac wedi ennill ym mhob ffair bron y tymor yma hyd hyn. Yn amlwg, ffili arddangos fan hyn yn ffair Cymru. Odi, mae John Holden, berson sy'n holl hyddiannol o'r swydd yma heddiw. Mae, fel dwedais i'n gynharach, mae'n gwybod yn gwmws beth sydd eisiau. A mae'n berson, mae'r dynon yma heddiw yn gallu troi nhw allan mor brydferth. A gwybod le mae, dwi bod le mae eisiau tynnu a rhoi tymed bach mwy o wlân i cael pethach yn edrych, ond mae'n gallu gweld o tan y beth sydd wedi cael ei baratoi o'i wlân ydy. Mae John yn deall y triciau i gyd, dwi'n meddwl. Does dim lot, dwi John ddim yn gwybod. Ond wrth edrych nawr ar y rhestr, mae wedi tynnu rhestr o dri ar hyn o bryd. Yr Sifiot Bryniau Brycheiniog, oedd o Kate a Elfed Cwmhydfer Tregastell. Nawr mae dyn nhw pedwar par mynd mlaen i'r pencampwriaethau chwarae teg iddyn nhw. Ac yna, mae dyn ni Gwyn a Linda o Odre Garth Llandewi Brefi gyda'r Sifiot. North Country Sifiot, sy'n fe. A dyna bar da yna. Maen nhw yn bar o wyn cyson, dwi'n meddwl. Mae rwy'n Cymraeg cyntaf mae yn bar neis iawn. A mae ydych chi South Wales, wyn Cymraeg South Wales yn y pen pella, dwi'n meddwl. Oedd o, Teulu'r Davies, dan yr eglwys Aberhonddi. Nawr e, mae yna dri sydd fan hyn wedi cael eu tynnu mlaen yn enwau cyfarwydd iawn yn y cylchoedd cystadlu. Odin, mae nhw'n dod i'r brig yn gyson, bob blwyddyn de. A mae'n anrhydedd mawr i ddod mor bell a hyn. Os na un yn dal eich llygad chi, Wyn? Heb allu handlo nhw. Mae pawb yn dweud hynny. Heb allu handlo nhw. Na, mae'r tri cyntaf yn debyg iawn i'w gilydd, swn i'n dweud. Ond mae John yn gwybod yn union beth mae'n chwilio am. Diolch wedi wastio dim amser. Mae wedi tynnu nhw mlaen yn syth. Mae'n gwybod yn barod, swn i'n feddwl, bod i beth mwynhau yn mynd i roi y gyntaf. Mae mynd nawr at Sifiot Tir o'r Gogledd, oedd o Gwyn a Linda, Godre Garth, Llanfewi Brefi. A nŵr i ennill, prif bencampwriaeth y Carcas fan hyn ddoe, gyda Carcas Beltex. Odin, mae wedi gwneud yn arbennig iawn. Chwarae teg iddyn nhw. Mae e'n oen aruthrol ar ei draed, weles i'r oen. O'n swci o dde, nôl y pob sôn? Ie, achos weles i'r oen rhyw dair wythnos yn ôl, ac digwydd bod wedes iddo Gwyn a Linda'r dorfod hynny, achos enillon i yr brif pencwrwriaeth, yr Carcas, so dwi'n gywir drwy 20 mlynedd yn ôl, ac dwedes i... Dwi'n bod fi'n cael ynghani? Dwi'n cofio... Ei, mae gyda ni enillwyr! Elfet a Kate o Gwmhydfer Tregastell yn ennill. Chwarae teg iddyn nhw. Da iawn iddyn nhw. Mae'n neis iawn. Maen nhw yma yn cyfrannu ac yn cystadlu blynyddol. So, o'r un. Wel, diolch o galon i chi'ch dau. Na i fynd draw nawr i weld sut maen nhw'n teimlo. Ond dwi'n gwybod, mae Elfed yn aros wrth yr ochr mae fe'n gwneud. Dwi wedi bod yn paratoi yn fysi ac cael pobl eraill i arddangos. Ond dwi ddim yn cuddio wrtha i. Llong gyfylchiadau mowr iawn. Fi'n gwybod hynny, mae hynny'n iawn. Well done you. You had four pairs here, winning four firsts, and now a champion. Fantastic. How have you done it? Luck. No idea. Say it again. Kate has done it. Kate has done all the work, and now they're paying you now to hold them for them. At least 100. Do they do anything? No. Well, llongwyrchiad yn mor iawn. Congratulations to you. Well done. Thank you.